Уӕ изӕр хорз, зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, комкоммӕ эфиры информацион рауагъд «Абон», студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Нӕ республикӕйы парламенты ӕстӕм ӕрсидтмӕ депутаттӕ сӕвзарыны фӕдыл иумандатон ӕвзӕрстыты схемӕ сфидар кӕнын. Ацы фарстыл сӕйраджыдӕр тӕрхон цыд парламенты абоны сессийы. Законопроект депутатты иу къордмӕ сӕвзӕрын кодта фарстытӕ. Темӕ дарддӕр кӕндзӕн нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕ. Уагъд ӕрцыд парламенты радон сесси. Боны фӕткмӕ хаст ӕрцыд иунӕг фарст. Республикӕ Хуссар Ирыстоны парламенты ӕстӕм ӕрсидтмӕ депутаттӕ сӕвзарыны фӕдыл иумандатон ӕвзӕрстыты схемӕ сфидар кӕныны фӕдыл. Законы проект тӕрхонмӕ рахаста профилон комитеты сӕрдар Диакъонты Амиран. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, ацы ивындзинӕдтӕ сты ӕвзарджыты иумиаг реестр сфидар кӕныны цы проблемӕтӕ сӕвзӕрд, уыдон аиуварс кӕныны тыххӕй. В силу определенных обстоятельств, связанных с формированием единого реестра избирателей, это работа, которая проводится Центральной избирательной комиссией, в приложении к закону Республики Южная Осетия об утверждении схемы одномандатных округов для проведения выборов депутатов парламента восьмого созыва были представлены некорректные сведения касательно числа избирателей, приписанных к одномандатным избирательным округам. Вопросы возникли, было проведено соответствующее заседание комитета. На заседании комитета было предложено главам административно-территориальных единиц представить в ЦИК Республики Южная Осетия соответствующие реальные данные о количестве избирателей, приписанных к одномандатным избирательным округам. Афтӕ ма Диакъонты Амиран банысан кодта, республикӕйы районты Ленингоры районӕй дарддӕр ӕвзарджытӕ хъӕлӕс кӕй дӕтдзысты раздӕрау, ома зӕронд схемӕмӕ гӕсгӕ. Глава администрации Дзавского района, глава администрации Цхинвальского района, где они представили данные, новые данные, и эти данные принципиально разнятся с теми данными, которые представил ЦИК Республики Южная, ЦИК парламент Республики, когда мы принимали закон об утверждении схемы одномандатных избирательных округов для проведения выборов депутата парламента восьмого созыва. То есть Чехозейсен, редакцийы кухы, зӕронд схемӕмӕ гӕсгӕ, зӕронд схемӕмӕ гӕсгӕ баззадысты город Цхинвал, районтӕ дӕр иууылдӕр, за исключением Ленингорского района, где у нас появилось значительное количество граждан, которым были выданы паспорта, граждан Республики Южная Осетия, и необходимо их обеспечить дополнительными бюллетенями. Законопроект депутатты къордмӕ сӕвзӕрын кодта фарстытӕ, раразмӕ ӕрцыдысты ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр хъуыдытӕ уый фӕдыл. Афтӕмӕй законы проект ист ӕрцыд фылдӕр хъӕлӕстӕй. Чертхъоты Регина, Кокойты Александр, Гаглойты Ацӕмӕз, Къодоты Лали, информацион рауагъд «Абон». Нӕ республикӕйы президент Гаглойты Алан раарфӕ кодта зынгӕ паддзахадон ӕмӕ политикон архайӕг, Республикӕ Цӕгат Ирыстон-Аланийы раздӕры президент, Уӕрӕсейы Федерацийы сенатор Мамсыраты Таймуразӕн йӕ 70 азы юбилейы цытӕн ӕмӕ йын загъта ӕнӕниздзинад ӕмӕ ӕнтысты фӕндиӕгтӕ йӕ паддзахадон архайды. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Фӕбӕрӕг сты депутаттӕм кандидаттӕ. Ӕвзӕрстыты агъоммӕ съезд ауагъта парламентон парти «Адӕмон иудзинад». Съезды банысан ӕрцыдысты партийы разлӕууӕг иууыл ахсджиагдӕр хӕстӕ. Парламентон парти «Адӕмы иудзинад» ауагъта ӕвзӕрстыты размӕ съезд. Уый раразмӕ кодта кандидатты дыууӕ номхыгъды: иумандатон ӕмӕ иумиаг ӕвзарӕн зылдты. Хыгъды фыццаг бынаты ис партийы ныры лидер Пухаты Сергей. Нӕ партия «Единство народа» кусы, архайы адӕмы тыххӕй. Радзурдзыстӕм ын, цы бакуыстам, цы нӕ фӕнды бакусын, цы нын нӕ бантысти. Фӕлӕ уын радзурдзынӕн, цы бакуыстам ӕви. Девятый школа сӕвӕрдтам Плиты Иссӕйӕн памятник, Герой Советского Союза. Афтӕ ма ноджы фӕндзӕм астӕуккаг скъолайы дӕр. Мамсуров, Хаджи Мамсуровӕн, уый дӕр Герой Советского Союза. Также ӕххуыс кӕнӕм граждан, неравнодушный граждантӕн чи сӕ, уыдонӕн дӕр ӕххуыс кӕнӕм. Кӕнӕ афгӕ нӕ бон цы у, уый сын аразӕм. Ноджы Уыимӕ фӕнды зӕгъын, не фсымӕртӕ, нӕ хӕстон ӕфсымӕртӕ тохы быдыры сты. Махӕн нӕ къух, нӕ уавӕртӕ куыд гӕнӕн кӕны, афтӕ сын ӕххуыс кӕнӕм. СВО-мӕ дӕр арвыстам, нылластам, нӕхӕдӕг ныццыдыстӕм. Тӕккӕ дӕр почти передовоймӕ нылластам Васильевкӕмӕ цыппар бӕрц груз нӕ партийӕ. Афтӕ нӕ фӕнды Ирыстонӕн архайын. Фыццаг фондз кандидатта хыгъды сты Тъехты Алан, Джуссойты Алан, Тедеты Михаил ӕмӕ Игорь Кулеба. Парти ма раразмӕ кодта кандидаттӕ алы ӕвзары фадыгӕй дӕр. 12-ӕм зылдӕй ӕвзӕрстытӕм цӕуы парти Адӕмы иудзинады раздӕры лидер ӕмӕ йӕ бындурӕвӕрӕг Челӕхсаты Владимир. Кандидатты хыгъды ӕхсӕзӕм ӕмӕ ӕвдӕм бынаты та сты Дыгъуызты Михаил ӕмӕ Къӕбысты Роман. Парти ма бавдыста алы ӕвзарӕн зылдӕй цы кандидаттӕ цӕудзӕн, уыдон номхыгъдтӕ. Уыдон сты Чилӕхсаты Ибрагим, Цӕндиаты Гарри, Гӕбӕраты Зауыр, Гӕбӕраты Инал, Тадтаты Сергей, Бестауты Сослан, Хацырты Алан, Чилӕхсаты Владимир, Хуыгаты Артур, Джулия Бабусидзе ӕмӕ Хуыбылты Тинатин. Хуссар Ирыстоны парламентмӕ ӕвзӕрстытӕ уагъд ӕрцӕудзысты ацы аз 9 июны. Четхъоты Регина, Медойты Ринат, Къодойты Лали, информацион рауагъд «Абон». Политикон партийы Иудзинады уӕнгтӕ дӕр ауагътой ӕвзӕрстыты размӕ съезд ӕмӕ сфидар кодтой сӕ партийӕ депутаттӕм кандидатты номхыгъд. Фыццаг фондз бынаты адих кодтой Остъаты Роберт, Багаты Альберт, Джиоты Владислав, Дыгъуызты Леван ӕмӕ Икъаты Марина. Партийы бындурӕвӕрӕг ӕмӕ лидер Кокойты Зураб уыцы номхыгъды ис ӕхсӕзӕм бынаты. Ӕдӕппӕтӕй та сты 10 кандидаты. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Йӕ фиддонтӕ рӕстӕгыл чи нӕ фида, уыцы абоненттӕ хицӕн цӕудзысты дистанцион ӕгъдауӕй. Электроэнергийы хардзы ахӕм прибортӕ ӕвӕрд цӕуынц коммерцион объекттыл. Ахӕм куыстытӕ энергоресурсы кусджытӕ ныридӕгӕн бакодтой нӕ горӕты хицӕн уынгтыл. Сӕ архайд сын бынаты федта нӕ исӕн къорд. Нӕ республикӕйы коммерцион структурӕтӕ ифтонг цӕуынц электроэнергийы хардз нымайӕн ног прибортӕй. Абон паддзахадон унитарон куыстуат энергоресурсы кусджытӕ ахӕм прибортӕ сӕвӕрдтой Советон уынгыл коммерцион объектты. Уымӕй размӕ та ахӕм куыст уыдон бакодтой Джиоты Аланы проспектыл. Мадзӕлттӕ хӕст цӕуынц инвестицион программӕйы фӕлгӕтты. Арӕзтады министрады нын куыд загътой, афтӕмӕй ацы куыстытӕ дарддӕр дӕр ӕххӕст цӕудзысты. Это счетчики ОСКОИ автоматические, да, у нас этот год уже третий, когда проходит установка. В прошлом году были задержки, были загвоздки с поставкой этого оборудования, поэтому, ну, по тем же причинам таможенным. Поэтому к работам приступили по установке прошлогодних счетчиков в этом году, 2 недели назад, и уже сейчас работы завершаются. Список абонентов, которых подключают, то есть у нас на каждый год есть определенная сумма, план мероприятий, и мы не сами определяем список абонентов, мы попросили у энергоресурса. Ныры рӕстӕджы цы нымайӕн прибортӕ ӕвӕрд цӕуынц, уыдонӕн ис алы абоненты дӕр дистанцион ӕгъдауӕй баиу ӕмӕ ахицӕн кӕныны функци. Онлайн режимы уыдон фыссынц ӕппӕт бӕрӕггӕнӕнтӕ ӕмӕ ацы информаци хъахъхъӕнынц 3 азы, ӕмӕ уый фӕстӕ адӕттынц сервермӕ. Афтӕ ма информаци баззайы электроэнерги чи хардз кӕны, уыцы абонентмӕ дӕр. Объекты, которые где сейчас установили счетчики, они все являются юридическими лицами. То есть ни на один частный дом, ни на одну квартиру в прошлом году запланирована установка не была. Сейчас план прошлого года практически выполнен. В ближайшие дни они подадут уже отчет о выполнении работ. И также мы в ближайшее время ждем от энергоресурса очередной список, который должны в этом году установить. Ацы аз инвестицион программӕйы фӕлгӕтты электроэнергийы нымайӕн приборты модернизацийы тыххӕй рахицӕн ӕрцыд фаг ӕхцайы фӕрӕзтӕ. Ахӕм прибортӕ ныридӕгӕн электриктӕ сӕвӕрдтой Гудзабары хъӕу ӕмӕ Шанхайы микрорайоны. Четхъоты Регина, Коцты Зарина, Коцты Аида, информацион рауагъд «Абон». Нырыккон медиайы инфографикӕйы роль. Мастер-класс ахӕм номимӕ уагъд ӕрцыд пресс-центр «Спутник»-ы. Лекцийы рӕстӕджы банысан ӕрцыд цымыдисон контент кӕй у алкӕцы дзыллон информацион фӕрӕзы ӕмӕ блогы ӕнтыст. Стӕй куысты ӕмӕ йӕ размӕцыды хъуыддаджы цахӕм миниуджытӕй хъӕуы пайда кӕнын. Темӕ адарддӕр кӕндзӕн нӕ уацхӕссӕг Гӕззаты Елена. Рухстауӕн программӕ «Спутник Про»-йы фӕлгӕтты пресс-центр «Спутник»-ы уагъд ӕрцыд мастер-класс ахӕм темӕйыл: «Нырыккон медиа-инфографикӕйы роль». Лекци бакаст ӕввахс фӕсарӕнтӕ ӕмӕ Балтийы «Спутник»-ы мультимедион центры дирекцийы дизайнер Виктория Анафричук. Общими моментами из того опыта, который я приобрела в «Спутник», вот, это в том числе и опыт мой личный как дизайнера, и мой взгляд на то, как должна вообще строиться работа по созданию контента, включая роль, например, редактора. Сама вообще идея того, чтобы что-либо создать, в принципе, как раз-таки начинается с, ну как сказать, с мысли, да, со слова, с идеи. И это очень такой как бы щепетильный момент. Я думаю, что вот коллеги-дизайнеры меня поймут. Как раз в этом сложность очень часто возникает, когда возникает коммуникация, ну, то есть дизайнер и заказчик в нашем случае, давайте я буду называть это редактором или автором технического задания, автор ТЗ, в рамках как бы того, как это происходит у нас в редакции. Вот, и я заметила, что ну, некоторые редакторы, они, так как они люди, которые работают со словом, у них есть определенная специфика, и как бы конечный продукт зачастую это текст, но конечный продукт мой как дизайнера это изображение, ну, допустим, статичное или видеографика, не суть важно. Цымыдисон ӕмӕ ӕнахуыр мультимедиа контент у алкӕцы дзыллон информацион фӕрӕзтӕ ӕмӕ блогы ӕнтыст. Куыд дизайнер ӕмӕ нывгӕнӕг, афтӕ Виктория ӕрдзырдта куысты ӕмӕ размӕцыды цахӕм миниуджытӕй пайда кӕны, уыдӕттыл. Равдыста дизайнер-графикы куысты алыхуызон методтӕ, кӕцытӕй фӕпайда кӕнынц «Спутник» проектты ӕмӕ алыхуызон хӕслӕвӕрдты. Ныры рӕстӕджы уыдон сты сӕдӕгай инфографикӕтӕ, иллюстрацитӕ, дӕсгай видеографикӕтӕ. Уыдон нымӕцы авторон иллюстрациты цалдӕр сӕрмагонд проекты. Мы сейчас, скорее, имея в виду именно дизайнеров, мы должны руководствоваться тем, что и само пространство ограничено, и вот этот временной промежуток, который человек вообще готов потратить на контент, он, ну, реально иногда долями секунды, да, ограничен. И, соответственно, как мне кажется, мастерство в том заключается, что я минимальными средствами стремлюсь вот эту саму идею, которую автор мне приносит, реализовать, ну, в общем-то, на материале, так скажем, да, на формате. Sputnik Pro у ӕхсӕнадӕмон рухстауӕг проект медиафадыджы, кӕцы ӕххӕст кӕны агентад Sputnik. Проекты модултамонджытӕ сты зындгонд уӕрӕсейаг журналисттӕ ӕмӕ эксперттӕ. Четхъоты Регина, Гӕззаты Элина, Коцты Рауль, информацион рауагъд «Абон». Махӕн Галаты Барис куы нӕ уыдаид, уӕд нӕ аивад афтӕ хъӕзныг нӕ уаид. Банысан ӕрцыд мадзалы организаторты рдыгӕй. Зынгӕ композиторы номарӕн изӕр бацӕттӕ кодтой Знауыры музыкалон скъолайы. Кӕстӕр фӕлтӕры лӕмбынӕг базонгӕ Галаты Барис цы стыр хайбавӕрд бахаста национ культурӕ ӕмӕ аивады райрӕзтмӕ. Ӕрдзырдтой йын йӕ цард ӕмӕ сфӕлдыстадыл. Мысӕн изӕрмӕ фӕхуыдтой нӕ исӕн къорды дӕр. Знауыры музыкалон скъолайы педколлектив йӕ хъомылгӕнинӕгтимӕ иумӕ бацӕттӕ кодтой зынгӕ фыццаг ирон профессионалон композитор, дирижер, Хуссар Ирыстоны паддзахадон зард ӕмӕ кафты ансамбль «Симд» бындурӕвӕрӕг, ирон адӕмон зарджыты ӕмбырдгӕнӕг Галаты Барисы 135 азы юбилейон изӕр. Концертон программӕйы хайадисджытӕ алыхуызон музыкалон инструменттыл сӕххӕст кодтой хъӕздыг уацмыстӕ. Музыкӕйы ахуыргӕнӕг Босыкты Фатимӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, махӕн Галаты Барис куы нӕ уыдаид, уӕд нӕ аивад афтӕ хъӕздыг нӕ уаид. Галайы фырт зындзинӕдтӕм нӕ кӕсгӕйӕ Ирыстоны ӕмӕ Гудзареты хъӕуты ӕрӕмбырд кодта фольклорон музыкӕ. Изӕры организатортӕ ӕрдзырдтой зынгӕ композиторы цард ӕмӕ сфӕлдыстадыл. Если бы этот человек, будучи не думал об культуре остинского народа, об истории остинского народа, наверное, мы бы сегодня не знали такие красивейшие народные песни, народные танцы, которые он собрал, будучи совершенно молодым выпускником Ленинградской консерватории. Его послали в экспедицию, и вот он приобрел у адвоката диктофон с большой трубой. И вот он ходил по деревням, по селам, то на арбе, то, в общем, очень много трудностей он испытывал в дорогах. Но, тем не менее, сегодня мы имеем вот такой вот кладезь остинской народной музыки. В основном произведения Бориса Галаева и стихотворение Густа Хетагурова, потому что Галаев в основном очень много своих произведений написал на произведения Густа. Скажем так, к фильму «Фатима» все музыкальные, вся музыка была написана Борисом Галаевым. Музыкалон изӕры хайадисджытӕ кӕстӕр фӕлтӕрӕн лӕмбынӕг радзырдтой Галаты Барисы стыр хъуыддӕгтыл. Нӕ аивад ӕмӕ культурӕмӕ уый цы стыр хайбавӕрд бахаста ӕмӕ абон мах сӕрбӕрзонд ӕмӕ сӕрыстыр цы музыкалон уацмыстӕ стӕм, уыдон тыххӕй. Уататы Алена, Остаты Зауыр, Багаты Виктория, информацион рауагъдабон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 14 апрелы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ асӕст, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 4 ӕхсӕвы 9 градусы. Ивгӕ асӕст уыдзӕнис Дзауы районы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 12 ӕхсӕвы 8 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 9 ӕхсӕвы 5 градусы. Ленингоры районы дӕр ивгӕ асӕст, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 13 ӕхсӕвы 7 градусы. Ивгӕ асӕст уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 14 ӕхсӕвы 8 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алыбон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ.